ga de, nang gaw plus B let mu. Dai gaw na ta le ndai hku chyawp bang na, ndai hku chyawp bang dat. Nang gaw plus B let, ye. Ngu jang bai plus B minus bai bai tam ai. Na ndai gaw hpa baw da, ndai gaw hat let. Ndai rai na, nang gaw laika ka da. Minus B let da, ya ndai gaw. Minus B let gaw, ndai hku jaw. Shut na n nga. Yang ngu jang, nang gaw shi gaw naw ka da. Speaker da, ground, ground 5 row da, speaker gaw ya anhte kaw n lawm ai. Dai majaw dai hpe wa n bang ra hku nga, ya ndai hpe ginlam dat. Lam dat ya nang gaw mu na ra. High definition LED, HDD LED minus da, ya nang gaw mu ai LED. Ya nang gaw. Ya ndai majaw, ndai LED hpe gaw, ndai gaw, ndai hku bang gaw, ngut sha. Ya shi, laika hpe gaw galoi shagu shawng de mu lu hka, ndai hku bang da re. Dai hku nga jaw ai hku rai nga. Ya nang gaw power ground ngu gaw, ndai gaw na, dai gaw hkaluk ni hpa ni byip dat jang power pru ra na re, power ground. Ndai gaw reset ground, reset gaw hkaluk byip dat jang reset bai byip na. Ndai gaw, ndai hku rai sa. Ya nang gaw bai yu, ndai hpang de, ndai hku pru hte ya nang kaw gaw mu hte bang dat yang rai sa ya, ndai hku nga. Ya, yu dat u. Ya, grai tsawm mat sai ya. Ya, shi tsun ai ya, mu ai. Ya, shi tsun ai, ndai hpe mu lang u da, ndai USB direct hkum lang u da, dai majaw ndai hpe lang ting anhte ni. Ahkyak n rai, ndai lang yu yang ndai gaw. Ndai hku mai lang. Anhte sumri ni jawp ai shaloi, hpa n hkrit ya, langai, langai, langai hpang langai yu la na, atsawm yu la na jawp yang hpa n ya. Ya nang gaw shanhte mying ka da, ya nang gaw ndai sumri gaw HD audio ngu. Ndai hpe gara gaw jawp na i ngu gaw, ya shi laika buk gaw bai yang nang gaw shi madun da nang gaw AAFP, to install front panel audio connector. Dai gaw ndai motherboard gara gaw i nga, ndai gaw nga. Dai gaw nga. Nang gaw yu dat ai hte, nang gaw ndai tawng gaw, laika kachyi sha law hte, u gaw ka da, AAFP hte. Dai gaw ndai hpe gang nga, nang gaw yu dat u. Ya shi apawk nang nga, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, dai gaw ma, 1, 2, 3, 4, 5, dai hpe ndai gaw. Shi hpe shi zai hka. Dai gaw nga ngut mat sai. Ndai chyawm mat sai. Ya, ndai langai. Yes, it's okay now. Ya gaw, ndai hpe chyawp na hku hte USB ngu hpe, USB ngu hpe chyawp na shaloi, ndai kaw bai yu yang gaw, n bung taw, ngai nga anhte gara hku chye na i ngu hpe, ndai hpe shi na connector hpe bai yu yang gaw, nang gaw shi lawm taw gaw, nang gaw, ya shi tsun da ndai gaw 5 volt, P1, P1, ground. Dai shaloi USB gaw gara hku lawm ai nga, nang gaw sumri ahkyeng. Ndai ahkyeng gaw galoi shagu ndai power line jang na, 5 volt ngu, ndai Google gaw sha sha tam. Dai majaw ndai hpe ndai kaw, ndai hku chyawp. Ya, dai hku rai yang, jaw ai. Hpa n nga nang gaw, USB 5.0. Ngu yang ndai hpe ndai kaw hpe, ndai hku chyawp. Dai hku nga ngut ma sai. Ya nang gaw, ndai graphic card gaw ndai wire naw bang ra. Ya ndai gaw, ndai gaw anhte graphic card na lawm wa ai rai nga ai. Ya shi gaw ndai gaw langai sha, langai sha jaw da. Hpa majaw kun? Langai sha ni lahkawng. Ya nang gaw lahkawng hte, ya nang gaw power ni bai shapraw. Ndai langai lahkawng masum mali, mali rai nga. Rai tim, ya anhte gaw, nang gaw lawm chyalu, nang gaw PCI Express ngu lawm chyalu, dai majaw ya anhte kalang ta ndai kaw na la na hku rai. Ndai hku, ndai gaw ndai hku jaw. Ndai hku mai jaw na hku rai. Ya, nang kaw gaw, kaba dik htum. Ndai wa gaw, shut na lam hpa n nga, nang ndai gaw, sumri kaba rai ndai, power, main power, lan jang rau, main, shi a kanu, rai nga, ndai gaw, ndai hku bang na, ndai rai. Ndai hku bang, rai sai. Ya, Blu-ray hpe ndai hku join na hku rai, ndai Blu-ray gaw ndai gaw power chyu, ndai gaw na sa, power hte ya SATA ngu ndai data, right, ndai gaw nga, dai hte lahkawng nga, dai hpe galaw na re. Ya nang gaw ndai gaw, ndai hku lung na, ndai hku mai sa hku rai, ndai ni hpe, ndai gaw masa, so dutiya paw, nang gaw ndai hku, ya shi galaw da, mu lu. Du wa di lu mu. Paw hpe ma. Hello la. Hau ba u di lu kwa. Ngut sai. Ya, dai hpe join ngut sai. Ya ngu jang, ndai kaw na, SATA ngu hpe bai join na hku. SATA gaw, ndai gaw, 6AB. Tawng SATA re a du du ai. Nga SATA le madu di SATA na hku rawng. Nga mi ya. Nye lu ma chi. Ya ndai hpe, ndai hku, ndai gaw. Ndai hku, chop da na click ngu ai, na gaw click ai sa. Ngu yang ndai npu gaw, ndai gaw SATA apau ni, she print tup. Dai gaw langai ngai gaw chop. Kam ai gaw chop. Hkra hku da, ndai hku da sa. Computer gaw ndai SATA 3 ngu lawm chyalu na, anhte ni pyi mare ya na, nang gaw apya yawng hte shi galaw da, dai wa dai sa USB 3 ngu. Ya ndai hpe ndai kaw chop na hku na. Hard disk hpe ndai join na re. Ya, ndai hard disk, Intel hard disk, ndai SATA gaw 6 gigabit per second rai, ndai grai lawan ai sumri rai majaw, ndai gaw, ndai hku chop, ndai hku click la na, ndai hku chop, ngu jang, wora hte hpang, ndai hku na, u de bai shang. Ya ngu jang, ndai gaw SATA rai nga, ya, Satan gaw nne SATA nga. Ngu yang, ndai gaw ya power key hpe naw ra. Ndai gaw power supply la hku re, power la na, ndai SATA ngu gaw, ndai shi na data ni hpe, data ni sa re, ndai gaw power la hku re, ndai power la, nang gaw yu, ndai gaw ahkyi ahkak galaw da, ya shi, ndai hku ma shi ahkyi ahkak galaw da. Ya, ndai gaw, ndai hku, shi ahkyi ahkak hte ndai hku shang ra hku re. Ndai gaw pahtama SATA. Ndai gaw Intel high definition SATA dai. Dai majaw ndai hpe gaw, ndai blue line SATA 6 GB gaw lang nga hku re. Ya gaw yawng chyawp ngut sai. Ndai gaw ma power rai sai, power rai sai, ya gaw yawng ngut mat sai. Ya gaw hpaw chyam pyi na sa ra sai. Ya gaw lu sai. Ya mana tup anhte ndai galaw na se ngut. Ya gaw ndai gaw BIOS setup galaw hpe madun na re. Ya nang gaw advanced mode gaw sa. All over advanced, nang gaw system, SATA configuration gaw sa yang, nang gaw mu lu na. Enable, plug to. Enable, ndai enable galaw da sai re. Ndai gaw 6 GB SATA re, anhte ndai gaw bang da, ndai gaw, ndai gaw, ya, ndai gaw shai gaw, ndai gaw Blu-ray re, ndai ma enable re sa. Ya, monitor hpe ma shi madun na ya, fan speed ni yawng na gaw madun. Ndai gaw boot, ndai boot option gaw priority 1 gaw ndai rai nga ai. Hard disk, EPS priority, CD-ROM drive priority, Intel P1, dutiya P2, nang gaw yu yang mu lu, ndai rai. မတွေ့ဘူး။ Boot မကြည့်ဘူး မင်းလောက်ထင်။ ဟိုကျိုးလေ ကျိုးကြောင်းပြောလိုက်နေ မနေ့က ပြဿနာဖြစ်တဲ့ဆို။ Mana anhte ni grai jam jau gaw, ya nang gaw ndai, ya nang gaw mu ai ndai wire chyu, ndai tat na malap kaw na, ndai tat na malap kaw na, hpa n lu mat ai hku rai ya, ndai tat gaw se ya yawng asin pyi mat sai hku na, ndai tat, ndai malap gaw yang gaw, shi gaw sa gaw sa tim, CPU ni gaw power n du ai re, rai sam, anhte gaw shadu ai ndai sumri kaba hte sha, ram sam sai ni shadu ya, shi gaw lahkawng ting, ndai hku galaw da ai hpe. Ya, ndai gaw, boot na hte, Windows install. အဲ့မှာ setting လိုက် ကောင်းကောင်းကြည့်မှ လုပ်နိုင်။